Hello everyone, and especially hello to my dearest family, Yulia, Gaia, Yali, and Levi. I just wanted to share with you that you are in my thoughts every day, every moment. I miss you dearly, and you give me a lot of strength in the journey that I'm going through here. And I give you lots of love, a big hug from here. And I want to say to Gaia and Yali few words in Hebrew. גאיה ויאלי המתוקים, תזכרו שאבא אוהב אתכם, מתגעגע אליכם, חושב עליכם כל הזמן, וגם עליך לוי המתוקי, אני חושב עליך כל רגע ואתם נותנים לכולכם הרבה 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 כוח, אז אני שולח לכם נשיקה ענקית. Big hug from here to all of our followers, to all our friends, and all the best.